Үтүө күнүнэн күндү оҕолор уонна төрөппүттэр! Бүгүн мин эһиэхэ Аленушка детсад үлэлиир уопутуттан дьиэ кэргэҥҥэ кыра саастаах оҕо логически толкуйдуур дьоҕурун сайыннарар оонньуулары кытта билиһиннэриэхпин баҕарабын. Бу остуол оонньуулара маҕаһыыҥҥа атыыламматтар, үгүс элбэх тэрээһини эрэйбэттэр. Оонньууну төрөппүттэр оҕолору кытта тэҥҥэ олорон бэйэҕит оҥостуоххутун сөп. Манна наада буолар лиис кумаахы уонна фишка. Бастаан лиискэ оонньуур хонуугутун оҥостоҕут. Лиис квадрат формалаах буолара ордук. Оонньуубутун саамай судургуттан саҕалаан, сыыйа ыаратан иһиэхпит. Бүгүҥҥү оонньуур оонньуубут крестики-нолики диэн. Бу киэҥник биллэр оонньуу, ол эрээри биһиги крестиктары уонна ноликтары уруһуйдуу олорбоккобут эрэ фишканнан оонньуохпут. Саамай боростуой тоҕус харахтаах доскалаах. Манна түөрт сурааһыны тартыгыт даҕаны, оонньуубут хонуута бэлэм буолар. Икки оонньооччуга тус-туһунан өҥнөөх түөртүү фишка наада. Оонньооччулар утуу-субуу түһэллэр. Үс фишканы сытыары, туруору эбэтэр диагональга уурбут оонньооччу хотор. Бу оонньууга кумаахы илии соннугар картонтан эбэтэр фанераттан хонуу оҥоһуннаххытына үйэлээх буолуоҕа. Мас фишкалары дуобат, шахмат фигураларынан, манньыаттарынан, тимэҕинэн, майонез хаппаҕынан, ол аата дьиэҕэ туох баарынан солбуйуохха сөп. Бу оонньуу оҕо болҕомтотун түргэнник толкуйдуур дьоҕурун сайыннарар, хайысханы быһаарарга уонна тулуйан олорорго үөрэтэр. Оонньуу түргэн буолан оҕо сылайбат уонна хал буолбат. Бу оонньууга дьиэ кэргэн бүттүүн оонньуоххутун, дьиэҕитигэр турнирдары тэрийиэххитин сөп. Болҕомтоҕут иһин махтанабын, аныгыскыга көрсүөххэ диэри.